Nipi ni, February 23. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Late nambat 1. Amah pen luitui luang gei-ah a kisuan singkung tawh kibang hi. Late nambat 1, tang 3-na. A thulu, lui gei-a kisuan. Bill pen pension ne khangham amah guak om khat hi a, nungdo-in mawtaw hawlkhawl ta hi. Anteh theipuam lei ding, zato ah kilak ding, Nipi ni biakinn ah pai nading cih vaite ah huh ding kisam hi. Bill in, na theih bang vua, ken inn a om nuamsa ing. Online pan biakpiakna, music te le TV pan Lai Siangtho hilhcianna sun thapai ka ngai thei ci hi. Tua bangin Bill i a hun le nite Lai Siangtho simna, thungetna le phatna cihte tawh kidim hi. I zat ngei hekziate in i lungsim po nading mun hong huzap zo hi. Late nambat 1-na ah Pasian maipha a ngahte zat ngei hekzia hong lak hi. Amau nopsakna pen Topa thu sung bek hi a, ama thu ngaihsunsun ahih manin migilote thu zui lo uh hi. Mi khempeuh tungah haksatna hong tung ding hitaleh Pasian thu sunga nuntakna a kilamte ahih leh luitui luang gei-a a kisuan a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang ding hi. Nuntak khuasak zia tungtawnin Lai Siangtho simna ni khat nai tampi ngah lo zong hi kha thei hi. Ahi zongin Jesu in ama kiang pai ding a lunggulh khempeuh tungah lungkimin Kha Siangtho in a nungzuite guntui bangin dim ding ci hi. I lungsimte nuntakna tui sungah thuktakin i phum ciangin phatna le Lai Siangtho simna, midangte donna, nasep kawm Pasian tawh kihona, khelhna bawl ciang maisakna ngen cihte tungtawnin i lungsim nuntakna tui sungah i diah thei hi. Pasian lamlahna i zuih ciangin tua in i lungsimte leihoihna munah hong posak hi. Tua dan nuntakna neite midikte kici a, Pasian in amaute vil den hi. Bang zat ngei hekzia in Jesu hong piak nuntakna tui gei-a hong posak hiam? Nang nuntak khuasak zia tungtawnin tuate bangci kilaih ding hiam? Kong it Jesu, ka dangtakin ka kihun ciang nangma kiang mah hong zuansak ta in. Amen.